ngoba ulwa nomnyama kule meko ke ngoku yobumnyama kuzawunyanzeleka nokokuba abhalanse umKristu. Kugqamela umthandazo kaYesu phaya kuJohn 17 uverse 15 uthi andicela ukuba ubasuse ehlabathini kodwa ndicela ukuba agcine kuyiko Satani. Xa behleli kuyiko Satani bezigqume nge-armor of God banako ukumelana nezinto, banako ukumelana nenkohlakalo ezalisa wonke lo mhlaba. Uthi ke ngoku xa edlula ndizonika abavangeli le ndoda ibekwe phambili mayizame ijonge okokuba zithini ezi-instructions. Uthi helmet of salvation, igcina intloko yosindiso nerhelelo moya. Uthi ikhusela intloko yejoni kodwa indoda yakwaKristu yona inikwe ithemba yi-helmet of salvation. Ndijongela amajoni ke ngoba wona agquma intloko kodwa kule ntloko ye-salvation kugcwaliliwe lobumnyama bubalekithi le nto. Laa mculi wamawisile uthi lizwi liviwa ubumnyama bubaleke akanakuyiqonda umntu ongayithwelanga the helmet of salvation okokuba uthatha ngezwi ubaleke ubumnyama. Ama-Efese chapter 5 ayasincedisa phaya kule vesi yesithandathu uthi makungabikho namnye unilukuhlayo ngamazwi alambathayo obumnyama ngoba kaloku nina nifudula ningabantwana bobumnyama kodwa ngoku ningabantwana bokukhanya. Hambani ke ngoko ngokukhanya ngoba ingahleli kuni yi-helmet yosindiso. Ndithanda indawo ethi ke xa ndizonika bhatata uthi ninxibe ubulungisa kwisifuba senu. Ithi loo nto yingcina sifuba kwindoda yakwaKristu. Ithi loo nto yingcina kwisifuba kwijoni lakwaKristu. Ungathethi yonke into, ungamameli yonke into khona ukuze ungarespondi nje noba kwintoni wawufika kubantu bakwaThixo besenza izinto wena yakho into kukukhangela ingonzi usondeza abantu bakaThixo kuThixo ngoba isifuba sakho sigcinwe yilizulu, sigcinwe yila braspas yezulu khona ukuze ungabi nayo itshansi yokokuthatha izinto ezingezizo kodwa ngamaxesha onke ukholo likhakaleni. Ukholo uthi lo mzalwane lucima iintolo zikaSathane. Ndimva uDavid esithi kulaa mbongo wama-23 uthi nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andikoyika kubi ngoba unam wena. Intonga yakho umsimelelo wakho uyandithuthuzela yandibhida ke le nto ngoba xa ndijonga intonga njengomntu okhulela ezilalini ndijonga intonga yokuhlanganisa kodwa uthi lo mzalwane intonga yakho umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Yandinika kokuba le nto ene ndimthuthuzelayo kubumnyama obuthe wambu ukwintonga ehlanganisayo kwijoni lomKristu. Lithi lisiya phambili ahlanganise uThixo, lithi lisiya phambili aligqume uThixo. Uthatha loo nto lo mzalwane wathi le ntonga ingumsimelelo xa singena wamandla ngenxa yobumnyama sibambe umsimelelo ube ngumlenze wesithathu ngoba sihamba noThixo asithe uhamba amandla. Uthatha loo nto lo mzalwane utsala le vesi ebumile bunzima uthi noba kumnyama kuthe wambu i-load shedding yehlabathi kodwa ndoyiki ngoba wena
Ithi instruction yam yokugqibela xa ndizakuhlala phantsi. Thandazana amaxesha onke. Uthi thandazana amaxesha onke. Ndicingisa okokuba le nto xa sithandaza siyanqaba, sithandaze futhi without ceasing. Uthi thandazani. Mhlawumbi xa nicula nimane uthi thandazani ningaphezi. Kwimfazwe eqhubayo yobumnyama endithe xa ndiyijonga ndabona i-load shedding ethe uhambile izwe. Igenerator yezulu ke esiyidingayo khona ukuze sikhanyise obumnyama ngokwe-instruction kaPaul, sidinga igenerator yezulu. Kodwa ngoku isimanga sesokokuba le generator yezulu ukuze sikwazi ukuyisebenzisa angeke sikwazi ukuyisebenzisa ngendlela eqhelekileyo bazalwana bam, ngoba kuthunywa indoda kodwa mayihambe phambili kwimfazwe eqhubayo. Ithi ke ngoku into yam xa nithandaza uThixo nihlutha amandla obudoda, kodwa uThixo waninika amandla akhe khona ukuze nilwe nobumnyama. Ndifuna okokuba nenze laa nto yenziwa ngoomama basezilalini bathi oomama xa beyokuthaza esitabeni bezawubopha inyanda bayithwale, bathi oomama xa bezayithwala le nyanda bakhuphe ngedolo. Amandla asemadolweni bayizama banyuke nayo, benza njalo naxa beyawukha amanzi bakhuphe ngedolo. Ngoba amandla asemadolweni banyuse nantoni nenzima. Kuthiwa ke ngoku bazalwane bam, hluthani amandla omhlaba niwashiye, kodwa niyongqotha amandla kaThixo khona uThixo azowuhamba nani, ngoba nizawukofa igenerator yezulu. Xa nikofa igenerator yezulu nizayikofa ngedolo. Kuvaleka imida ephakathi kwethu yentiyelo, nikofa igenerator yezulu ngedolo. Kuvaleke i-load shedding ethe wambu ilizwe lethu, ngoba sikwazi nodlula ngawo sibereka amaphara left and right. Mhlawumbi akhona nalapha ecawe namaphara, kodwa nawukofa ngedolo igenerator yezulu kuzawuthi qha ubumhlophe sibuye sibabona abantu sithi wena Thixo unathi ngamaxesha onke phakathi kobumnyama, kodwa wena uyakhanyisa. Ngokrestu Nkosi yethu. Amen.